Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Nyamai Sarang Banten. Guys, maaf ya semuanya. Salam keberlimpahan, energi positif, dan kalian semua makmur, jaya, berkelimpahan, berkecukupan, dan kalian semua bahagia. Amin. Jangan lupa sehat, sehat yang utama ya kan. Selamat pagi, siang, sore, malam dimanapun kalian berada. Terima kasih yang sudah subscribe, yang sudah komen, yang sudah ngikutin cara-cara Nyai. Itu cara Nyai ngobatin pasien ya. Tetapi kalau misalnya jarak jauh kalian mau berobat, bisa ke WA Nyai ke 081999348569. Kali ini guys, tanpa basa-basi Nyai mau ngasih tahu gimana sih cara pijet batuk bandel. Kan sekarang lagi marak tuh ya bapil ya, batuknya kong dikasih obat nggak kena, dikasih apa nggak kena. Itu caranya di sini titiknya, nih titiknya di sini nih. Kalian kayak gini aja cukup. Bentar lu, nih pakai ini nih jempol kalian di gini nih, ini gini nih, diteken pakai jempol satunya nih, diteken nih, pokoknya yang bengkak-bengkak ini nih, ini diteken nih tuh. Jadi jangan kaget kalau gitu ya. Nih ini mengencerkan dahaknya juga. Ini sampai berapa lamanya ya gitu ya, pokoknya sampai kalian tuh nyaman gitu loh, batuknya enteng. Ini cara mempercepat. Ini cara satu nih gini nih tuh, ditekan ya tuh. Nah itu satu, nih dua, dua. Kemarin tuh Nyai guys, diginiin nggak kena, digituin nggak kena, di betisnya dipijetin nggak kena pasien, diginiin nggak kena, padahal dahaknya udah keluar masih kongkong. Akhirnya Nyai kok dapat ini, Nyai giniin aja sugesti dari Nyai ya, dianya gitu. Jadi angin parah banget, anginnya udah kasep, anginnya bandel banget. Tapi ya campur negatif juga sih, campur kesampet dan kena santet juga. Nah ini tuh tuh, ini ngentengin juga napas nih. Tuh satu, yang terus yang kedua sama juga ya. Ini gini dulu nih. Nih. Sama kayak seperti tadi tuh. Nih. Tuh ditekan tuh. Tuh ini pegel banget nih. Nih tuh, Nyai aja pegel tuh. Nih, ini kan inti utama nih. Kita main HP atau aktivitas kan di sini nih. Makanya ini membuat dada kita itu nyumbat banget, angin banget tuh. Pegel istilahnya tuh. Tuh. Ini tuh. Ini aja ngenteng tuh. Merah. Itu kemudian ini tuh, dia nanti bunyi tuh. Jadi taruh. Tuh, bunyi kan? Tuh, diginin. Ini kadang-kadang lurus, diginin dulu nih. Tuh. Terus ini kebalikannya. Ingat gini. Nih. Terus kebalikannya lagi. Sampai dia bunyi ya. Tuh. Dia ngenteng di sini. Ini sampai ke pundak guys ininya. Ngentenginya. Tadi kan gini tadi. Yang gini kan. Nih. Nah, kemudian gini. Tuh, ini udah ngenteng sendiri tuh dia. Tadi dengan gerakan tadi tuh. Ini juga masih pegel ini. Tuh, ini aja pegel tuh.
tuh. Ini ke angin di dada, jadi ngenteng, jadi betah dia. Terus kemudian yang ini tuh, nih tuh, pundak ini nih, jempol tuh udah ngenteng deh tuh, dengan cara tadi. Itu cara 4 ya, yang tadi gini nih cara 4. Pertama kan ini ya kan, pertama ini nih pertama kan ini, terus kedua ini kan tadi pertama, terus yang kedua kan ini gini. Terus yang gini yang ketiga. Ini juga sama, ini gini, terus gini. Tuh dia sampai merah tuh ini dia sampai merah tuh. Itu ngelegain dada, jadi otomatis batuknya reda, dan alhamdulillah insya Allah itu lendirnya ikut keluar juga. Dan kemudian terakhir kayak gini. Ini semua berketemu. Kan coba aja deh, enak banget. Itu ngeluarin anginnya juga, jadi otomatis batuk juga hilang. Tuh. Soalnya biasanya dia kalau ada kecetit di lengan, ya kan otomatis ini nih tangan sama kaki itu jadi batuk bane, jadinya kongkong gitu. Tapi banyak hal sih penyebabnya batuk itu bisa macam-macam, bisa karena kesambet, bisa karena angin parah banget, udah kasep banget, bisa juga ketiga karena sensitif udara atau debu ya kan. Keempat bisa juga dia punya sesak napas ya kan, emang dia benar-benar punya penyakit sesak napas. Dan kelima, faktor lainnya bisa terjadi karena non medis kayak gitu. Jadi banyak hal, makanya kenapa nih suruh bersihin dari sini nih. Dan kemudian terakhir ini ini berhubungan dengan dada. Maksudnya itu cara 1, cara kedua, cara ketiga gitu ya. Jadi kalian bisa pilih yang mana aja gitu. Nah ini yang terakhir nih cara yang tadi ini berhubungan dengan napas dan jantung nih. Nah ini paru. Nah ini paru, kalian gini nih tuh, pas ini nih antara jari dan jempol dan telunjuk nih biasanya dia bengkak di sini nih. Ini kalian gini, pelan-pelan aja, pelan-pelan ya. Terus sambil kalian tarik napas lagi, buang, tarik napas lagi, buang. Nah ini di sini ngeregain kiri kanan ya, kiri kanan tuh. Kalian bisa ngerasain itu nyaman banget. Biasanya bengkak di sini nih. Terima kasih sudah menonton. Alhamdulillah insyaallah semoga bermanfaat dan kalian semua sehat, keluarga kalian dan saudara-saudara kalian dan teman-teman kalian. Terima kasih semuanya. Sampai jumpa dari Nyemeh Sarang Banten.